mae 60 aelod yn cael eu hethol i'r Senedd. Maen nhw'n cael eu galw'n aelodau o'r Senedd, neu AS. Mae 40 yn cael eu dewis i gynrychioli ardaloedd bach sy'n cael eu galw'n etholaethau. Ac mae'r 20 aelod arall yn cynrychioli'r ardaloedd mwy sy'n cael eu galw'n rhanbarthau. Wrth bleidleisio yn etholiadau'r Senedd, rydych chi'n bwrw 2 bleidlais. Yn gyntaf, rydych chi'n pleidleisio dros rhywun i gynrychioli eich etholaeth, a rhywun i gynrychioli'ch rhanbarth. At ei gilydd, mae gennych chi 5 aelod sy'n eich cynrychioli chi, sy'n golygu y bydd yn debygol bod o leiaf un o'r aelodau hynny o'r blaid rydych chi'n ei chefnogi, sy'n rhannu'r un farn â chi ar faterion penodol. Fel arfer, bydd y blaid sydd ar nifer fwyaf o seddau yn ffurfio Llywodraeth Cymru, ond gall pleidiau benderfynu ffurfio llywodraeth gyda'i gilydd hefyd. Yr enw ar hynny yw clymblaid. Mae'r aelodau yn dewis llywydd, sy'n cadeirio cyfarfodydd yn y Senedd. Maen nhw hefyd yn dewis prif weinidog, sy'n cael ei benodi gan y Frenhines i arwain Llywodraeth Cymru. Bydd y prif weinidog yn penderfynu pa aelodau o'r Senedd ddylai ymuno â Llywodraeth Cymru fel gweinidogion Cymru.